фрегат адмирал Горшков начинает дальний морской поход. Но здесь ничего необычного нет. Это обычное дело, но на этот раз корабль оснащен новейшим гиперзвуковым комплексом ракетным «Циркон», не имеющим аналогов. Это гиперзвуковая система морского базирования, а также другим вооружением последних поколений. Хочу пожелать экипажу корабля успехов в службе на благо Родины. Пожалуйста, прошу министра обороны доложить о готовности корабля к выполнению поставленных задач. Сегодня фрегат адмирал флота Советского Союза Горшков с гиперзвуковыми ракетами «Циркон» на борту отправляется в дальний морской поход по Атлантическому и Индийскому океанам, а также Средиземному морю. В ходе учений, тренировок будут отрабатываться действия экипажа по применению гиперзвукового оружия и крылатых ракет большой дальности в различных условиях обстановки. Командиру корабля доложить о готовности к походу. Докладывает командир фрегата адмирал флота Советского Союза Горшков, капитан первого ранга Крохман. Корабль прошел полный цикл подготовки к походу. На корабль загружен комплект ракет «Циркон», «Калибр», средств противовоздушной обороны, торпедного вооружения и артиллерии. Экипаж корабля готов к выполнению задач боевой службы. Очень рад. Поздравляю вас. Это большая совместная работа, которая завершилась хорошим, ожидаемым нами результатом. Приступить к выполнению задач. Se encuentra a más de 15.000 kilómetros de distancia de su casa, Australia. Encerrado en un territorio, el de Ecuador, dentro de otro territorio, el Reino Unido. En un hogar que se ha convertido en su prisión. En este rincón de Londres, en la Embajada de Ecuador, se esconde el enemigo número 1 de Estados Unidos, Julian Assange. Dicen que la curiosidad es el aspecto emocional que engendra la exploración, la investigación y el aprendizaje. Pero todo se complica cuando los interrogantes se trasladan al futuro. Ahora se están abriendo nuevos horizontes y se anuncian cambios enormes. Todos somos conscientes de que estamos diciendo adiós a un mundo y que otro se está fraguando a gran velocidad. Si pudiéramos desplazar un enviado especial a ese futuro, ¿con qué nos encontraríamos? Por eso, con mi penúltima energía profesional, me propongo viajar a esa frontera, para conocer y escuchar a quienes están diseñando el nuevo tiempo. Voy a dejar al descubierto mi bendita curiosidad para intentar desentrañar esa gran incógnita. ¿Cómo será el mundo cuando ya no esté?
El futuro de la información está librando en estos tiempos una batalla trascendental. Internet se ha convertido en la sede del quinto poder, en el que se almacenan filtraciones, cables, documentos, archivos e informaciones encriptadas que circulan sin aparente control por la red. Julian Assange es actor muy principal en una partida decisiva de cuyo resultado dependen desde los secretos de los estados hasta la privacidad de las personas. Assange, entre la utopía de Internet como espacio de libertad y la distopía de Internet como espacio ocupado por el ojo vigilante del gran hermano. The New York Times and 4 major European newspapers, The Guardian in Britain, Le Monde in France, Der Spiegel in Germany, El País in Spain, all have urged the Biden administration to drop all charges against the WikiLeaks founder, Julian Assange. In a joint letter, they said this indictment sets a dangerous precedent and threatens to undermine America's First Amendment and the freedom of the press. The letter ends with the words, "Publishing is not a crime." For those who don't know, Julian Assange faces 175 years in a U.S. prison on espionage and hacking charges for exposing U.S. war crimes in Afghanistan and Iraq if he's extradited from Britain. The 5 publications partnered with WikiLeaks in 2010 to report on documents leaked by Chelsea Manning. The significance of these major newspapers, including the New York Times, demanding the Biden administration drop these charges. Yes, I think this letter reflects a clear understanding by the press that the charges against Julian Assange threaten freedom of the press. The prosecution of Assange for soliciting, obtaining, and then publishing classified information would set a clear and devastating precedent in the United States that could be applied to any of these organizations' journalists going forward. It is a significant threat to the work of national security reporters and investigative reporters who rely on leaks of government information to report on issues of utmost public interest. You say that an independent, free press is vital to any democracy, and I agree with you. But sadly, so much of mainstream media across Europe today is either owned or controlled by vested interests. And that's a huge problem. Big money controls most of our media, or people who have an agenda in how they shape the news. You also said that a journalist should not be punished for doing his work. I also agree 100% with that. But Julian Assange is in prison for over 4 years, and he was locked up in the Ecuadorian embassy for 6 years before that. And he is in prison because he spoke the truth. He exposed US-NATO war crimes. What have we done here to protect Julian Assange? What have we done to see that he gets freedom and that he's released from prison for telling the truth? I want to know what the EU Commission are actually doing in this area, because I think it's really, really important. It is the journalist story of a generation, and we're doing very little by the looks of it.
بین المللی می شود این ارث خمینی آرام و قرار همه کفر به هم خود بیداری اسلامی دنیا Zainab Soleimani, hija del general iraní Qasem Soleimani, aseguró que la muerte de su padre traerá días oscuros a Estados Unidos e Israel. Además, llamó loco a Donald Trump durante el multitudinario funeral del general asesinado en Irak en una operación militar sin precedentes de las fuerzas estadounidenses. Zainab Soleimani también amenazó directamente con un ataque al ejército de Estados Unidos en Oriente Medio y dijo que esta muerte conllevará un auge de resistencia y hará temblar a Estados Unidos e Israel. Este lunes continuaron los funerales del comandante más admirado de Irán, quien fue arquitecto de la política expansionista iraní en Oriente Medio como jefe de la fuerza Al-Quds de los Guardianes de la Revolución. En una gélida y soleada mañana, una marea humana invadió las avenidas en Helab, Asadi y sus alrededores con banderas rojas, o iraníes, pero también libanesas e iraquíes. En los funerales, el líder supremo y los otros dirigentes presentes, como el presidente Hassan Rouhani, el presidente del Parlamento Ali Larijani, el general de Hossein Salami, jefe de los Guardianes de la Revolución, abandonaron rápidamente el lugar antes de que los féretros de los mártires se abrieran camino entre la multitud. ترامپ دیوانه که خود نماد جهل و بازیچه دست صهیونیست خیال نکن با شهادت پدرم همه چیز تمام رهبرم پدرم پدری داشت که در کنارش بود در کنارش ایستاد و ما هم همانند پدرم در کنارش خواهیم You say that an independent, free press is vital to any democracy. I agree with you. But sadly, so much of mainstream media across Europe today is either owned or controlled by vested interests. همه جا میرسد